Shalom. Oras madihita salutna Hamisian Parahado HKBP Resort Sentosa Pasaton selamat datang dohot selamat beribadah tusude ruas niuriata nama dohoti ibadah perminggota di bagasan tikion dohot ruas na baru odope madohoti perminggota di bagasan tikion selamat datang selamat beribadah Tuhan di Batama nama dongani alani martang yang nahom meta ada orang sautau du di perminggota martang yang maita. Amin. Mare deta sia buku ede HKBP nomor tolu ayat sada do tolu.
Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di perbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Leon matu Jehovah hamulian ni guarna marsoba mahamu tu Jehovah. Memakai pahian na marhadohaan. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan di bata amanamina di boda gijang. Di papatar hodo dirim marhiti-hiti hatami. Naung dohot dohami di halomon roham marhiti sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami. Asa utadahami ho jala asa utangyon hami suarani anakmu. Jala asa ujalo hami todi perbadia marhiti-hiti anak haholongan niroham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Maredehita sian buke de nomor 400 ayat 1 2. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion. Iman atar surat di patik na perjolo dohot lapatanda. Patik na perjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata. Dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar hata jalahu molong jalau pos mida debata asa mida nasa na adong. Ido sahatna atong rap mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaon nombar tupati mi. Amin. Tapi gema kor puji-pujian sian kor ama. Tauduiti tamaredem musek di buku ede nomor 622 ayat 2 dohot tolu.
Tatopoti madosa tanda gudangi itu adupani debata maratangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di bano gijang. Para siroha na sumurung bidahami. Hupar hatutu jala hutopote hami dodosa nami. Dohot pangalosan nami na gudangi di jolom. Tatak mahami marhiti-hiti asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Tabegema baga-baga taring utusan dosa. Para siroha jala pandengan basa do Jehoba. Labat tarimas jala para siroha na gudang. Dang dibahet tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuaka hazatota. Songon asini rohani amana mida akanakna. Asini rohani Jehoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapum ma di debata na dikijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 450 ayat sada dohot 2. Tatangihon ma hatani debata nagabi turpuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat sian Markus sada ayat 10 1:45 tajahama marsikat soreng. Jadi Roma sada halak nahuliton tujulona dielek-elek jala disobama ibana hut madok molo nauloho tapar malum hodo ahu. Jadi asima rohana disurdukon matangana dijama ibana laus didokna na ulu duau yas maho. Jadi pitor lokang mahuliti sian ibana gabe yas ma dagingna. Dungi gogo ma ibana dipopai jala manikor di palahoma. Nina mamadok ibana jaga ho sotong di babaho tu manang ise alai lao maho patuduhon madirim tumalim dungi pelehom ma napinatikon ni si Musa alanong malupo bahen panidangion tunasida. Ido sahatna martodo halak natumbangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapi gema
Kor puji-pujian sian punguan ina para hari Kamis.
Marede mahita sia buku ede HKBP nomor 754 ayat 1 dohot 2. Holong di Tuhan dia Auliate Goklas Miroha Haringan holong di Tuhan dia Terima hita jom-jom. Las Miroha Gala Sonang Ingolukon mardame jala sonang dorohakon Doktor dirohakon Auliate Goklas diroha Maringan holong di Tuhan dia Auliate Goklas diroha Haringan holong di Tuhan dia Taha tidak ko maha persiatai songonah ya tidak ko nidongata sa persiao di sadok portibion rak mahita madok au persia debata Jehovah Ido ama suatu perbuatan dosan nat mempalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iman ajibonis Maria nagagaya sianton di perbadia ada orang sobuan ido tuhata natu mau nabernit dibangun manis latus nama terpajau di mana dia penor silang natu turun di tanom namula mangulu dia palpuluhun nama naik ke surga laun sewen debata Jehovah aman naik amanai pada guru nak sudah sanis di sini mana apa bersuul tanokon mangumia nama ngudo nama ate au porosea di porbadia jala dom sadawaria dabadia huria atau penyala Kristen sedangkan dabadia dohot yasani dosa dohot betai nama dok mulak mangulu so dengan halak mate dohot yang luan nasra sudah amin udul mam tabegema di puji-pujian sian kor sola gracia uni tahu duti mamusek tabegema titing di bagasan namasa di bagasan nasib saminggon Shalom. Horas madihita saluhutna amanami inanami nahupar sangapihami. Titing namasa dohot nanaing si pamasaon ima dihuriata HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu Patoluhon Dung Epipanias tanggal 21 Januari 2024. Topik minggu Debatado Haposatta Titing Naparjolo Hobar tu data masuk tu huriata torop niruas namarulang tahun di bagasan mingguon godangna 27 halak. Hatani debata imanatar surat di podatolu ayat 2. Ai tabbaan nido ho gajang niari-ari dohot tahun ningolum dohot dame. Tusude ruas ni huriatta namarulang tahun
hubasat hamima selamat ulang tahun, panjang umur, debatamana madongani huhut nama masu-masu. Napaduahon jemaat pindah. Mamuka sadarion pidahuriama ima keluarga Amang Romario Baruara Sibarani Inang Setiawati Boru Manulang Rap Dohot Sahalak Dakdanak. Pidda Tuhuria HKBP Philadelphia Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Maringanan di Perumahan Keledang Mas Baru Blok BA nomor 2 masuk sektor Walu. Napatuluhon penyimpanan pohon terang sekaligus pembubaran panitia Natal umum. Di hari Kamis tanggal 25 Januari 2024 pukul 14.00 WITA di Patupa penyimpanan pohon terang Laos Diudutima pukul 10.00 WITA acara pembubaran panitia Natal umum Pinangido Matu Ganup panitia Natal umum dohot ruas sektor pitu asa maddohoti ulauni. Napaopaton kegiatan kategorial. Mulai mamuka sian minggu sadarion ganup kegiatan kategorial, katekisasi sidi, sermon guru sekolah minggu, dohot sermon parhalado, aktif songon nasomal. Napalimahon sermon parhalado. Di hari Kamis tanggal 25 Januari 2024 di Patupa Pamuhai sermon parhalado masuk pukul 10.00 WITA. Pinangido Matuhita Ganup parhalado asaro maddohoti sermon parhalado Ganup hari Kamis pukul 10.00 WITA. Napaonopon laporan keuangan minggu tanggal 21 Januari 2024. Naparjolo penerimaan. Ima penerimaan huria 45% non sentralisasi. Gudangna 24 juta 714.600 rupiah. Tu pusat 55%, gudangna 12 juta 702.150 rupiah. Pembangunan gudangna 676.450 rupiah. Kategorial gudangna 50.000. Untuk pengeluaran naparjolo tuhuria 1.642.500 rupiah. Tu pusat gudangna 12.702.150 rupiah. Pembangunan gudangna 150.000 rupiah. Posisi saldo kas huria pertanggal 16 Januari 2024 gudangna 350 sada juta 600.326 rupiah. Saldo kas pembangunan pertanggal 16 Januari 2024 gudangna 20 juta 804.147 rupiah. Saldo kas kategorial pertanggal 16 Januari 2024 gudangna 1.280.000 rupiah. Pungu masude saldo kas keseluruhan gudangna 377.625.470 rupiah. Napapituhon almanak jadwal organis dohot pro kantor dohot titik parhepengon boy mataida di lembara titing naung diser di Hitaganup di pasu-pasu tuhat tama huriatta songonima amang inang titing na boy hujahau kami di pasu-pasu debatama huriat tahun mau lihat. Uhut mata tepapungu peliata sada A, dos sada B, marede hita hasian 450 siaya sada dohot udutna.
ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salom. Dihita donga sahaporsiaun di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Napunguno aing di bagas joro ni Tuhatta. Dohot akarua sinihuria natongon madohoti parmingguon marhite online di ganup jabut nabi. Di bagasan asini rohani debata taparsaulihon ma barita nauli di minggu sadarion ima na tersurat di pesalmen biddu ono 22 ayat onom rodi ayat 10 tolu. Hujaha ma di tonga-tongata songonon ma didok. Holan tu debata maho marhuraja. Ale todiki aisian ibana ro si hirimokku. Holan ibana do partano batuakku dohot hatuauku. Guru di debatado hatuauku dohot hamuliauku. Partano batoan ni hagogookku. Marhaposan tu debatado ahu. Sai marhaposan tu ibana matoktong nang hamu. Ale do ngajolma. Usehon hamuma rohamuna tujolona debatado haposata. Hosa sabingdo yang gojolma manusia. Gabus do anak nibawa nang nasangap. Mukal tugijang di bagasa tibangan. Sian hosa do nasida luhut nah. Unang ma pangasahok kamu pangarupaon. Jala unang hagijakon hamu na nidobo. Unang ma mangapian rohamuna di gada-gada ni sinamot. Sahali do makuling debatah. 2 hali doi hubege. Saguru di debatado haguguon. Jalagok di hodo ali Tuhan asini roha. Ay di balosson hodo tuganuk jolma hobbar tu pabahenanna. Disima yanggo sahakna. Akadongan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Di portibion ra boido masuk tu rohatta na maddok. Hepeng do na mangatur. Asa moladong hepeng ni sasada jolma. Nomor 8, dia memiliki kekuasaan manang tahta. Tutu gabe masuk baibana tu horong na mangguari dirina. Marhuaso di saluhut. Bahkan dengan ketersediaan uang, apapun bisa dicapai. Ido bahena kamanginang gudang dojolma di portibion, alani hepeng, boy ibana gabiritik. Lupa diri. Bahkan adong mengeksploitasi diri. Sampai menjual diri. Bahkan menjual anaknya sendiri atau istrinya. Alania kajolma naung madabu tu pangatusion jala mangulu tu sisongonon diguari may hatuban ni hepeng atau hamba uang. Jala dipastikan dia tidak akan terlalu memikirkan apakah ia di jalan yang benar atau di jalan yang tidak benar, halal atau haram, dalam hal mendapatkan uang. Memang tahari kotor do hepeng.
Bahkan uang matsai penting untuk memenuhi kebutuhan hidup manusia. Alai jangan menjadikan uang menjadi segala-galanya. Gabi madabu mahita tunai dok ni turpuhon, gabi lohok rohatta tu sinamot. Hamba uang melekatkan hatinya padanya, tentu akan madabu tu hajahaton. Jala menghalalkan huaso, bahkan melangkahi huaso ni debata dohot habal gaunna. Dalam surat-surat Paulus didokdo hepeng do urat ninasah dosa. Uang adalah akar dari segala kejahatan. Napaduahon kamanginang huaso, kekuasaan, pangkat, kedudukan, jabatan, manang kasta. Asa di bagasan pemahaman si songonon, boido status ni jolma pada umumna sangat rentan. Tu perilaku na menganggap dirinya jauh lebih terhormat, mulia, lebih didengarkan daripada orang lain. Jala perilaku si songonon berkembang di sikap hidup. Gabi madabu tuna menindas, tidak adil, dan jauh dari sebuah kesetiaan. Alanya kamanginang, boido hita terjebak, diaka ngolu si songonon. Jala gabi menyandarkan diri tua kajolma na berstatus. Si songonon ima kepada uang, kepada orang yang beruang, kepada kekuasaan, kepada orang yang memiliki kekuasaan. Alai gabi lupa do nasida. Sia dia do haroro ni saluhu nai. Gabi lupa do tu sumber silehon huaso hamoraon hepeng jabatani. Gabi menganggap diri nasida di atas segala-galanya. Gabi holong hasatiaon tu debata. Gabi dilupahon. Akadamang dainang di bagasat turpuhon, di pasunggulhon parpesal mentuhita. Asa seiring dengan akka pasu-pasu natajalo. Hamoraon, huaso manang jabatan, hagabeon nang hasangapon pei. Disunggul hoddo tuhita bahwa itu semua adalah temporer. Tidak selamanya. Bahkan molot alani godang do jolma. Gabi berubah-ubah. Bahkan goyah di dalam perilaku nasitia. Adil kepada sesamanya. Godang do tabereng rumah tangga nasi songonon. Dimula na mamuka parsaripeon na tung matsay harmonis do rumah tanggana. Ala memang daksa dia do pe paddaraman na. Daksa dia do pe pencarian na. Hidup bagaikan rumah tangga yang harmonis sederhana. Ala seiring berjalannya waktu, di pasu-pasu debatado nasida, dia keragam ni aka narikot di rumah tangga. Narikot di ngolu siap hari. Tabba bulan, tabbak kasinamokna. Tabbak kajabuna, tabbak kaordong-ordongna. Tabba aka naboy mabanibana mamora.
Bahkan yang sebelumnya dak pola saikon berpenampilan wah inatai alai dukonadong hepeng na boy dotong. Alai seiring dengan itu semua gudang jolma lupa diri. Dang diingok bena marhat siti. Dang diingok bena di bona pasogiti. Sungguh dia maul ningulu. Dang diingok besi matuana. Dang diingok biak kadongan na. Dang diingok biak kahanggina ibotona. Cukup hanya mereka. Bahkan di tengah-tengah di rumah tanggai medabu ma tu hal-hal yang konsumeris, hedonis. Bahkan sampai gilanya mereka menjadi orang-orang yang sinkritis. Menjadikan harta kekayaan menjadi Tuhan bagi mereka. Alania kamanginang ahamana masa disi. Dakya bina sidarak martangiang. Bahkan tu per minggu pelupa. Jangankan tu par mingguon, tu dongat tubuna pedak kaya tarida. Tu par sahu tahun nak dok lan asing. Allah merasa bahwa uang dapat menjadikan dia tenang, menjadikan dia nyaman, menjadikan dia aman. Di turpuhod di pasungguluhon, di dok di hata Indonesia kamanginang hanya dekat Tuhan saya tenang. Bahkan digambarkan marhite parpesalmenon bahwa hanya dialah gunung batu. Keselamatan, kota benteng, kemuliaan, gunung batu dan kekuatan, tempat perlindungan. Pamres dalam syair lirik lagunya mengatakan, harta adalah hiasan hidup semata. Dang nama dok rupanya kamanginang dang rikot hepeng, dang rikot akasinamot, maca rikot. Bahkan Tuhan menginginkan kita kaya. Aliyah hamadidok bahwa di tangan kanannya ada kekayaan, di tangan kirinya ada kekuasaan. Lapatanna Jehovah tuhataido sumber ni salunai. Alan di pasunggul hotur pohon dohita di nama dalani tahun 2024 tahun ada banyak hal yang kita rencanakan. Gudang donata sakapi. Taingok mak holat debatado partano batoan. Holat debatado inganan pangalu-aluan. Ibana do benteng kekuatan, tempat perlindungan. Alani pasahat madirim. Curahkanlah isi hatimu di hadapannya. Mulai dok nakid di ayat onomi akamanginang holat tu debata maho marhuraja. Hanya dialah holan. Berarti dangadong na asing. Dunendok na disi. Holan tu debata. Hanya dialah. Menjadi sebuah penunjuk. Bahwa dirinya sebagai pribadi yang kekal. Tidak temporer dan situasional. Terjamin dan tak tertandingi dalam hal kekuatan, kesabaran dan kesetiaan. Dalam melindungi dan menyelamatkan setiap orang percaya kepadanya. Holan debatado. Jala bahkan, nah ditekankan adalah jangan berharap kepada manusia. Melutujol madohita matpakucadean. Hati-hatilah. Suatu saat kita akan kecewa. Harutu donga saja butai. Inatata, pardihutata, amatata, suamita. Jangan terlalu berharap. Sekalipun Tuhan perintahkan saroha sa pikiran. Ale belum tentu amat taido inatai saroha sa pikiran.
Gudang dujul may marsibadalan na. Itu artinya Tuhan yang maha kuasa dan kekal, yang penuh dengan kesetiaan. Dangalani situasional ibana, gabi moru hasetiun na tuhita tidak. Manusia do songoni, song hatan dia teh, sanggulingobu dorohani jol maun. Ya, mari kita lihat di sekeliling kita. Holanoti mu badisan, lawi bana tu si. Apalagi yang manginang di era tahun politik sekarang. Saya bukan berkampanye dari mimbar ini, tapi sebagai orang Kristen, sebagai hamba Allah, saya mau berdoa kepada kita semua yang Tuhan telah utus ke Samarinda ini, ke Kalimantan ini. Mari menggunakan hak suara kita, memilih yang Tuhan inginkan untuk kita bisa hidup bersama dalam dunia, dalam bangsa, dalam daerah di mana Tuhan telah menempatkan kita. Aidok do asa tatangyakon pemerintah, sa tatangyakon huta idia hita maringanan. Alai itu jangan bersandar kepada mereka. Unang alani hepeng munggilunggil jolma. Apalagi marong serangan bajar. Yuduk konisan natuari hapi manugutur Roma unggudak sianon. Orang Kristen harus berjiwa besar, memiliki suatu komitmen dalam dirinya. Tatangyak kumanasi dan naborhat, sian ketulusan hati untuk membangun bangsa kita, gereja kita, apalagi tusihuton Kristusi mahita. Tatangyak kon. Allah memang di Portibion dalam berbagai motivasi dan kehidupannya. Saya maradu jago do jolmai, maradu mamora, mangasahon akka sinamot, huaso do lan na asing, gabi dangadong bebiar, maraduk pun debata, dangadong berroha untuk menghormati kuasa Tuhan. Alang gohita halak Kristen, na porseya di hauduhotta tu debata, tadok ma holad debatado, nagabi perlindungata. Tapak kema suasana tahun politik ini mengarahkan kita kepada hati yang tenang. Hanya dekat Allah saja aku dapat tenang. Amin. Alaboha di zaman sonari mau dojol matenang di ngoluna. Saboha-boha ibana di huasona, di jabatanna, di hamorauna. Sekalipun banyak melakukan perlindungan di Portibion, adong di mabay sapam. Boy di sapam na berupa jolma. Boy di sapam na berupa siopakpat. Adong do CCTV dolan na asing. Alay ingot kita mak, semua itu akan berlalu. Dangadong jolma tenang di Portibion. Apalagi ala ni hamorauna. Idu baindok Yesus. Di siartam, di sido roham. Ya. Idu bahin nakamanginang bagi dunia perbankan. Saya dipangido do, Tuhami masih pak kamu hepeng mulai. Adong duso situ apa 1,000. Alaibana di Bank BRI.
Manarong do perana asing ruas tadi son di BNI. Inang beru pajaitan doi. Alay taon non dangero parcel na tuhuriat taon nate. Biasanya saya roro. Patadahon bahwa kita kerjasama dengan perbankan. Sipak kamu hepeng muna itu hamin. Boy doi. Dari sisi ekonomi, dari sisi manajemen keuangan. Dalam sistem-sistemnya. Alai akan manginang turpuhom madok. Bukan tidak bisa. Ale unang papasuro hamuna tusi. Holat tu debatado. Ay boy do mago sudi. Di Portibion. Ingot tita do. Naro tsunami. Naro COVID. Tu dia sudi. Tangadong nabui. Holat debatado. Idubahin muli do keperpesal me pedison hanya dekat saja, sedekat Allah saja aku tenang. Nanang dohonon na di sini adalah hati kita supaya kita manage asata tagokon Tuhan itu rohat tahun. Dangalan situasional ibana mangaramuti hita. Dangalan iburjuta hita gabiru ibana masuk-masuk hita bukan. Tuhan itu adalah Tuhan bagi dunia ini. Alai halubiat tasian akan asoprosei. Kita mengakui dia sumber dari semua kehidupan kita. Sumber dari semua ketenangan, kenyamanan dan kedamaian kita. Bahkan sumber dari kehidupan yang kekal yang harus kita tuju. Amin. Unang tapangasahop Portibion. Unang tapangasahon hamaloon ni Portibion. Unang marhusad de hitatu hamoraun hagugoon ni Portibion. Holat tu debatado. Apalagi manuaing marluba doa kamarga-marga mabay bonataon. Maradugudang dapot. Denggadoy ulidoy. Asa adong pakeon tungolu perjalanan niya kapungwani dalam hidup sosial melaksanakan perintah Tuhan untuk berkoinonia, bersekutu setiap bulan, untuk bersaksi dalam segala hal kebaikan Tuhan, dan untuk berhati sosial dalam hal sukacita, pamulihon baru, ulang tahun dan lain sebagainya. Lumobima care dalam situasi parukilon, hamaolon, habuk niroha atau duka cita. Karena apa? Keterpanggilan kita supaya kita hidup tenang adalah kita mau berbaur, kita mau bersama. Apos berohakku, ngadinggab berohakku. Alaboha adong dongan gabe dongata. Sekalipun bukan itu yang terus menerus. Alana jolma terbatas do. Jolma memiliki keterbatasan dalam hal itu semua. Alai natumibo adalah holat Tuhan itu. Ngagudang dihuriat tau nakay na mabalu. Unang juhatsi rohamu dakay nang dah, maludok pe hamu akay na mabalu, ay memang tohodo hamu ina na mabalu. Aha mapakilala mo na nuaing. Mulai suku kalahon, apalagi di bonani taon ni, pasti taridu-idu. Ingok mainang, Tuhan ido pangalu-aluan. Sekalipun berpisah dari semua yang masa lalu kita. Mabaik kita marlas ni roha, senang bergembira. Alay dang manok tongi sa luhukna. Lasongon ni do turpuhon mangaraw kita manginang, apalagi ma songon topik mingguta. Allah tempat perlindungan kita. Debatado haposata. Haposan. Ano nomor gua si haposan isot tahe? Nanang dohonon di sini adalah Tuhan
menjadi tempat perlindungan. Paposor rohatta. Jangan ragu-ragu dengan itu. Tapi Tuhan akan mengirimkan malaikat-malaikatnya. Apapun yang kita perlukan di tengah perjalanan hidup kita di dunia ini, maka kita akan kebagian penyertaannya. Padongan yonna, pangaramut yonna, ala ibana tabahin, inganan, pangalualuat, tempat perlindungan, jala, benteng, kota, tempat kita bernaung, jala, setalehon ma, tausehon ma, rohatta, molo de batadong atta, ise ma alotta, Tuhan memberkati, martang yang mahita. Mauliate Tuhan, hodo tutu, haposan nami. Dangadong na asing, molo luasope portibion, diragam niyak kahaguguon na, haulion na, rodi bunga-bungay, alay dang manoktongi. Para sa tokinad do portibion. Holakodo na sempurna manoktong. Inganan pangaluluan nami. Inganan sudi akan narikot dihami. Radido diho. Alani iloas mahami marhiti hatam. Marpakirimon. Jala margugu. Asa dibagasak ko hami taruli. Dia akan narikot di ngulu namin di portibion. Di sinamot. Di hamoraon. Di hagabion. Nang dihasangapon. Mulotong di luasoi. Taruli hami. Unang bahin gijang rohanami. Unang bahin kami madabu. Tuak kahuason ni portibion. Gabi sadong dihami keadilan. Gabi sadong dihami roha namar pakilalaan. Bahkan madabu tugijang ni roha. Mabahin hamoraon. Harta, jabatan dan kekuasaan. Gabi Tuhan. Saydau may siyak kami. Gabi lupa do jolmay. Alani sa luhuna. Siyak kodo hape sumberna. Alani Tuhan pasere marohanami. Dia depanmu radidu sudi. Asal tok-tok kami mga sahok ko. Jala marhaposan tuho. Ima nang pakirimon nami. Tangiang nang pangiduan nami. Di minggu sadarion. Ho mahaposan nami. Madalani ak kaari-ari ni ngulu nami. Tujuluanon. Di rumah tangga nami pe. Ho mahaposan nami. Gudang nanaing si patureon nami. Si ulahonon nami. Di ganup rumah tangga. Say homa dungan nami. Say marhaposan tu homa ak kaama dohot ina. Mga lugahon rumah tanggana. Riko doak kahepengi. Riko doak kasinamoti. Alay homa di pangasahon. Laho mga lului sa luhut nai. Asa jupang tutu. Rumah tangga na marhaposan holan tuho. Siatongan ni parminggon nami sadarion. Huwag kami do ditangyang pangudianon nami. Akaruas ni huriam. Nasoboy romar minggu sadarion. Alanyaka ulaun na si Dabi. Adong doy na marbona taon. Adong doy nahurang hipas pamatang na. Tuho mahami pagungpun na sida. Sailehon maakkaari na tiur. To kaari na mangihut. Asarap udurhami romar minggu tu bagas coromon. Pasupasok kabonataon niya ka marga-marga na dipatupas sa darion. Marsanga mahodya kaulaon na sida. Jala say jupang las ni roha hadameon. Diganup ak kaulaw ni. Tuhan nami martangyang duhami ak karuas munatongon marsahid. Apakah mereka di tengah-tengah perawatan di rumah sakit. Manang na dijabu pe. Tuhan ho manamarhuaso pamalupon na sida. Perawatannya ka dokter. Dohot akka keluarga. Pasu-pasumuy makorhon hamalumon di nasida. Suang-songoni maka namarukil. Ala niya ka parianak konon na maol aturon nasida. Akka ekonomi. Rodya kaulaw na matung matchay maol. Roma ho Tuhan. Mga toyak karuasmu. Natoktong mga lumartangyang tuho. Ang diakboy na sida lumubang diak ngulu na sida be. Paso-paso ak kaya nakon nami na met rodi na magudang. Di parsikolaan, di perkuliahan.
Sailam tabbay mahabisuhon na sida. Haburjuon na marsikola marsiajar. Jala toktong biar miradopok ko. Suang songoni makanong tiki na marhasohotan. Jupangan nak kasirokap nito di manasida. Hobartulomo ni roham. Jala taruli dia kaparsaripeon to kaari na mangihut. Titik kinabi sa jupangan akaparkarejuan na sida. Asa adong bohal na sida. Manguduti nguluna pasangapok ko nang songonya kanatoras na sidape. Mauliate Tuhan di huriamon tuho mahami pagonggopon pakobasion nami parhalado nangakaruas ni hurian na terlibat dalam pelayanan di kategorial di kapunguan-punguan kor say pasu-pasu ma. Dalan mo mahami Tuhan laho makatidak kun habal gawmu di tonga-tonga ni huriamon. Marhitiak kasuara nami, marhitiak katalenta, marhitiak ka persembahan, rodiak ka nahupasahat tami tuhuriamon, tuharajaumu di saluhu na Tuhan, marsanga maho. Taruli pasu-pasu, gajang ni umur, rodiak kalas ni roha mahami di ngulu nami. Suang songoni makadongan nami, ruas ni huriam, namar ulang tahun di bagasan mingguon, tuho mahu pangupok kami nasida. Siya kodo gajang ni umur. Di tangan siya mumudo hamoraon. Di tangan habirang mudo huaso. Rodiak kalas ni roha. Atong pasahak may tunasida. Margajang ni umur nasida marahi pason. Tujulan na riyon ni ramotan ni Todim. Sadarion sahak diho mangulu nami ali Tuhan. Say arahok kami tuak kalomo ni roham. Jala tarpasu-pasu mahami di ganup rumah tangga nangakaparsauran nami. Ho madongan nami, jala pasu-pasu mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Maredde mahita huhuta pasaha ma piliata. Sobrang ilang
tangyakon ma piliata. Ali di bata aman nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, duhot nasa uli basa na mauliutos. Upasahatami masiyan na ni lehon mitu hami pilian nami tu. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramut. Asa huparhase ang hami pilianon. Pati bulhon harajaom mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami gudang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarno, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapar, se samadusan nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardusa Tuhan. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mahita di bagasan dami tajalo mapasu-pasu siyan Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana mida. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim.